Marica, aquí la verdad pasan muchas cosas. Y la verdad no he estado muy frecuente con los videos. Casi no he viajado. Mañana vamos a ir a conocer a Columbus, entonces va a haber video. ¿Y qué pasa? El último video era cuando nos estábamos instalando. Pues ahora nos vamos a ir. Acá, ahí están mis zapatos, el mercado, la maleta. ¿Y qué pasó? Me echaron gonorrea. Que nunca se lo ganó. Me echaron del trabajo, me echaron de aquí donde vivo. Pero, pues marica, toca seguirla, huevón. O sea, toca no echarse a morir. Entonces, pues, rentamos una casa. Me voy con mi hermana y otros salvavidas que nos echaron. Luego les tengo que contar bien esa historia de cómo me echaron, huevón, de pronto al final de este video. Pero yo creo que va a ser, creo que va a subir este con Columbus, como es Columbus. Ahorita estoy como alistando mis cosas, mi locker, huevón. Dejo a mis roomies. Pero entonces eso es lo que pasa. Ahorita voy a ir al Walmart a retirar una plata para pagar el contrato de la casa. Pero marica, la casa está una chimba, weón. O sea, esta mierda de cuarto se paga casi igual por una casa. Tiene la sala, la cocina, marica. Eso está perfecto para ver los partidos. Ayer fue el partido de Brasil-Colombia. Partidazo. Y esperemos a ver si me va bien, porque pues ya me toca buscar otro trabajo. Ahorita me toca hablar con el sponsor sobre mi situación. Entonces ellos me van a hablar sobre todo eso. Y de pronto me toca comprar ahorita como el cubrelecho, porque va a ser una cama más grande que esta. Entonces pues necesito no un cubrelecho, unas sábanas más grandes. Entonces les voy contando. Otra vez me estoy dejando la puta barba, que crece más lento que quién sabe qué. Entonces nos vemos. Creo que hoy va a ser mi último día acá en los Commons. Creo que yo en el video anterior les hice como el video de todo. Entonces sí, es mi último día acá. Más tarde grabo a ver cuando nos vayamos de fiestas. Y mañana nos vamos a Columbus con mi hermana y a ver quién subimos más al carro. Entonces nos vemos. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. Bueno, acabamos de llegar a la nueva casa. Ese es el carro que tenemos hoy. Está recascado, marica, el hijo de puta que cuando coge esta mierda lo tiene recascado. Y esta es la casa. Entonces, vamos con la Ladi. Hasta el momento estamos viendo solo ella y yo y un ecuatoriano más, pero pues marica no creo que venga hoy, la verdad. Ya se la aprendió. Miren esta diferencia de casa. No, pues dejarlos en la cocina, la. O la subimos en caja, que yo tengo cajas. Y huele rico, ¿no? Huele como pues es que lo tengo a casa. súper limpio. Sí, o sea, ya les mostré dónde vivíamos en el video anterior y eso. Aquí tenemos nevera, lavamanos. Ahora sí, sí. Y con carne. Tenemos horno. Pues toca cuadrar cuando llegue la. Mire eso. No, esto está muy bonito. Es que, o sea, viviendo en Commons es una mierda comparado con esto. Y pues la verdad esto vale mucho más la pena. Aquí el comedor de 6 puestos. Un sillón para dormir. Trago que no podemos tomar. Imagínense aquí todos parchados echando Xbox en el plasma o en un partido de Colombia, unas politas. Marica, qué chimba, huevón. O sea, la verdad. ¿Hay tenedores? Sí. Y vamos para el segundo piso. Y hasta el momento estamos solos. Aquí hay como cosas para guardar, pero pues la verdad no. Y el baño me gustó mucho. O sea, el baño donde vivíamos antes era compartido y ahorita está
10 de 10, sí, menos mal no compro espejo. O sea, háblenme de este baño. Y ya, pues la verdad queda 1 mes y medio. La verdad, no he grabado mucho, pero pues ahora voy a tener más tiempo. Es que el trabajo de salvavidas es muy gonorrea. Mucho tiempo, entonces, pues para... Y esta es la pieza. Vivimos con otro chico, pero pues ya es medio conocida. Me recuerda la de mis padrinos. Y aquí está todo el reguero nuestro. Entonces este es el cuarto, tenemos televisor, entonces... Ahorita, después de que nos arreglemos, mañana vamos a viajar de pronto, miramos y ya. Entonces esto es todo, nuevo inicio. Estos días o mañana les cuento por qué me echaron, pero bueno. Acá vamos. ¿Es aquí? Daily rate, $10 el día. Ah, re bien. Y que esté cerca de los Ahí kayaks. está, y está el acuario, ¿no? Es el Es parque el parque del acuario. Sí está. No, marica, está bonito. Y vamos a mirar. Ariel, escúchame. Ese mundo está muy mal. La vida bajo el mar es mucho mejor que el mundo de allá arriba. ¿Tú crees que en otros lados las algas más verdes son? Y sueños con ir arriba, qué gran equivocación. ¿No ves que tu propio mundo no tiene comparación? ¿Qué puede haber allá afuera que causa tal emoción? ¿En serio? Pirañas, marica. Yo nunca había visto una. Ah, estas son pirañas. ¿Son pirañas? Pirañas. Pero son re feas. Yo creí que eran más pequeñas. Ay, qué horrible ojo. Qué horrible pez. Qué miedo. Eso se ve re venenoso, ¿no? Pero allá al fondo hay otra, no sé si alcanzado a verla. ¿Cuál? La chiquita. Esa no es amarilla vibrante. Amarilla brivan. No, esta es vibran. la amarilla. Ay, hay como Ah, cinco. hay otra. Sí, sí, Ahí sí. hay sí. una azul. Pero es Esa que sí se revele, ¿no? está muy... ¿Cuál? ¿Azul? Ah, ya está. Esta acá aparece una debajo de la... Mira estos dos. Bajo tierra. Esa se ve muy venenosa. Mira, aquí hay dos. Ah, sí, pero no se ve un culo. Se ven que matan. La cámara dándola toda. A ver, la traductora. Blue poison. ¿Qué significa esa Azul mierda? poisonante. ¿Cuál será la más? Muertona, poison, dart, rana. Se lo puse alrededor de unas bolsitas Esta está para muy que... bonita, ¿Para qué qué? Le puse alrededor bolsitas para que cupien el palo. Pero me pegué re duro. Está súper linda. Me pegué un puño así. Está bonito. Bueno, No, está bonito. ve la cara. No, está bonito. Yo nunca había visto un pez así. ¿Cómo se llaman? Esos no son los que están... Uy, está re grande. Está re grande. No me crees. Vives contenta siendo sirena, eres feliz. Sé que trabajas sin parar y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre flotamos bajo el mar.
peces son muy felices, aquí tienen libertad. Los peces allá están tristes, sus casas son de cristal. La vida de nuestros peces muy larga no suele ser. Si al dueño le apetece, a mí me van a comer. ¡Wow, el mar! ¡Wow, el mar! Nadie nos fríe ni nos cocina en un sartén. Si no te quieres arriesgar, bajo el mar te quedarás y sin problemas entre burbujas tú vivirás. ¿Dónde? ¿Dónde está? Lo estamos buscando. ¿Qué es eso? ¿Como basura? ¿Dónde? ¿Eso? Ay, perdóname. Uy, pero re grande. Pero re feo. No es calamardo guapo. Rápido, me quito el ánimo, me fui. Sí, somos. Pero eso no estoy... si son ah, los que están ahí. ¿Y qué es eso? Ay, creo que eso. Son gigantotes. El almuerzo. El sitio está súper lindo. ¿Dónde? Creo que el grande se fue para acá. Creo que es ese. Está allá. Ah, pues se puede seguir yendo. Está chévere el sitio. ¿Que ellos qué? ¿Ellos no atacan humanos? ¡Oh, mi amigo! ¡Qué chingada! ¿Estamos en una foto ahí? Sí. Gracias por traer. No digo nada. ¡No, hijo, no rebase usted! Hijo de puta. No le vi la boca. Opa. Uy, gonorrea, es que lo siento. Siento que se me ven. Nada. ¿Qué? ¿Cierto? Un scream. Pero ¿será que todo esto está combinado? Es que está muy lindo. Sí, presento el carnet de Ciarpoint. Ay, mira esos. Menos la mayoría, ¿no? Entran para conocer el estadio y se salen. ¿Qué te pasa? Entrar, tomarte unas fotos. Sí, nosotros, allá al lado hay un parqueadero también. La vez pasada vine con unos amigos, creo que fue la semana pasada y caminas por el downtown, conocieron ellos. Es lindo el... Con solo una carrera ayer me hice 15. Metí a 7 atrás. Huevón. Uy. No, vinimos aquí a Aurora. La verdad los celulares están muertos, entonces la verdad casi no grabamos nada. No grabamos nada. Ahorita vamos a ir a Cleveland, vamos a recorrer el downtown de pronto. Y después de ahí vamos a Cedar Point, que ahí siempre hay como una vaina de fuegos pirotécnicos. Entonces esperar a ver si cansado, la verdad. Pero bueno, ahorita no le he mostrado a Lady que compró. Del downtown. Se debe ser como un hotel. ¿Cómo? Sí. ¿Para dónde es que era que está el monumento ese? Allá. Vamos a ver. Está chido.
carreza monda. Uy, y tuvimos, o sea, fuimos a Aurora, como les contaba, uy, pero nada mierda porque me metí con Waze y como que me confundí, entonces al final tocó ponerle las indicaciones y después utilizamos Google Maps. Con Google Maps no hay pierde. Y aquí estamos, aquí en el downtown, pues vamos a caminar un rato, ver qué tal. Venden en Betty. Este es el downtown de Cleveland. La vez pasada vinimos, pero no grabé la verdad nada. La vez pasada vinimos que abrir la cuenta de banco y estaba cerrado. Las maricas. Ah, creo que aquí nos tomamos una foto. No me acuerdo. ¿Volteas para acá? Está lindo. Aquí para donde me tomé las fotos de... ¿Qué se ve? Acá. ¿Estás preparado? ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Para qué? ¿Estás preparado? Eso va para mí. ¿A usted? Eso tiene ¿Estás nombre. preparado? A ti ya le dijeron. ¿Ya le dijeron? Ok. Sí, diga que sí. Mire, marica, se me aparece. ¿Lo va a cambiar? Tengo ganas, pero primero... ¿Quién se lo gana? También ya averiguo para acá. ¿Quién? Oiga, sí, weón. Se no ha madrugado ni un día. Buena, buena.